kakšni bands, malo so tudi na delavnici glasbene. Zakaj? Zato, ker je fajn. Kaj pa je tudi fajn? Fajn je malo čičati na soncu, malo špilati, Kaj pa otroci? zabavati. Otroci so zanimivi, zelo prijazni, čutni. Kaj delaš tukaj danes? Danes je igra Igraj se z mano in je ful veliko stvari. Ne se mi odločimo, kam gremo kaj delati. In kaj ste kaj že počeli? Prvo smo se igrali, tam pa se stavljali, pa smo šli Zlatkota gledati, pa sem se potem le umazal z barvo. Kaj si pa delal? Gospe sem mogel pomagati nekaj noter. Aha. In kako se ti zdi na festivalu? Zelo dobro. A ti je všeč? Ja. Hvala za intervju. A si prvič na festivalu? Ja. In kako se ti zdi? Ful dobro. Kaj pa? Ja, ne vem, kaj je tako otrok velik, pa zabaven, pa muska. Kaj se ti pa najbolj zdi? Tele na odru, ko bojo. What are you doing here? I'm doing fun mathematics, you can see. Why? Because I want to bring the children the fun of mathematics all over the world. It starts in Bulgaria, so I'm a guest of this festival from Bulgaria. And I have 2 volunteers, so it's not a problem that I don't speak Slovenian. I love the city. Have you been to the festival before or the first time? No, it's my first time in the festival, but I will come again. How do you like it here? Is it okay? Yeah, I like that there are so many people here and that the sun is shining and that there is a free feeling in the air, like everyone is free to do whatever he wants to do. So I like the colors and the music, everything. It's very nice. Kaj ti tukaj danes delaš? To sem naredil pod do šaklada in sem levit do šaklada. Aha. Dajmo en aplauz za moje prijatelje. To so moji plesalci. Vsekakor si zaslužijo en aplauz. Hvala lepa. Kaj delaš? Kruško. Zakaj pa? Imamo tabor, pa zdarila. Ja. A si prvič na festivalu? Ja, Kako ti je pa všeč? v redu. Sicer je sestra že lani tudi bila, pa sodeluje kle. Aha. In kako ti je všeč? Lušter je. Je? Ja, Ti kaj vroče? ne, nisem. Hvala za intervju. Someday wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me on somewhere moving. Bluebirds fly and the dream that